bersama Badan Penanggulangan Bencana evakuasi korban tersebut untuk dilalui kembali masyarakat. Oh, dengan menggunakan alat berat atau apa? Iya, jadi kami pakai alat rescue untuk mengangkut karena pohonnya besar. Pantanya. Delapan pohon ya? Ya, ada 8 pohon, termasuk jalan poros ada 1. Dan alhamdulillah semua sudah dituntaskan oleh teman-teman daripada TIRSI dengan pemadam kebakaran.